lugar kan radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Alas 9 na! PIO na! Iyo tabi, maray na Webes na pagkaaga sa tuya gabos, pet sa 20 ng unyan, kan bulan ni Agosto 2026, aldaw ni Saint Jude. Dai makalingaw sa mga devotos tabi ni Saint Jude. Mapal! Pasalamat lamang o dyan baga tabi sa St. Jude Tadeo sa Paris sa Barangay Lapu-Lapu sa Legazpi City. Maray na aga tabi dyan sa Saindo, lalong-lalo na sa mga devotos ni St. Jude. Siyempre sa paghampang niya to kan kaaldawon an mahal na Diyos dapat permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday sa mga nagsiselebrar ngunyan kan kumpleaños. Special mention ta an sa tuyang amigo for so long a time tabi ang provincial engineer kan Albay, si provincial engineer Dante Baclao. Happy birthday tabi sa imo, sir. And God bless you more tabi, and salamat sa serbisyong itinao mo tabi sa gabos na albayano sa pagiging provincial engineer ta ngunyan man an sa iyang official retirement na tabi Happy birthday tabi Engineer Dante Baclao, and salamat sa pagiging na nga niyan amigo man kan DCGB. As in, sako, personalmente, pagiging amigo tabi, maray na aga tabi, Engineer Dante, Happy birthday tabi sa imo. Salamat sa suportang ipigdatao. Kada best na igwapo nin mga pangaipo ang DCGB tabi. Thank you so very, very much. Happy birthday, Engineer Dante. Enjoy your retirement day and more power tabi, Engineer Dante. Maray na aga tabi sa imo, and happy birthday. Enjoy the next voyage and chapter of your life, Maray na aga, and siyempre tingog kan banwaan sa indo pong naantabayanan, naglalaom na nagdiretso po so mga nagdadangog naghinanyog kasubago. Kasabay na dyan ang samuyang imbitasyon na sabayan kami sundo ngunyan Webes, yan, sundo kitang alas 10:30 an udto. Mag-oro-istorya lamang kan mga pangyari sa palibot. Mantang kamo siguro dyan naghanda na kan pangudtuhan. Ano lamang ang pinagsisibut-sibutan tabi nindo? Mga paradangog niya to dyan sa sentro kan Legazpi, sa Albay District. Si Kasag tabi, kumusta lamang si Kasag dyan sa ining kuwan, Old Albay District Market. Pati na po mga taga Washington Drive, Kabangan, Kalabaan kang Calle Rizal, udyan palan sa Calle Rizal tabi maray na aga tabi diyan sa Calle Rizal, asin sa Barangay Rizal sa tuyang kataning sanaman iyan, Barangay Rizal and Barangay Binanwahan, Victory Village, Manaysal, Mangbahoy. Kumusta ka tabi dyan? Sa Pawa, si Madam Yolike, asin sa pamilya. Long time no si Madam Yolike, Sa Daraga, maray na aga man, dahita man namin mensionar lamang, mahalo sa rong bulan na Sir Ato Lima, mga paradangog ta dyan, urual daw talaga, walang puknat yan sa tingog kan banwaan, daing palta, dyan sa Petron, Tapgas Gasul, sa saindang opisina, buda sa bodega, maray na aga tabi, Sir Ato Lim. Thank you so much sa padago sa suporta man sa DCGB.
na, Sir Ato Lim, ang Petron Tapgas Gasul, kapartner na iyan tabi kang Pilipinas. Sa istorya kang Pilipinas sa pagluluto, pamahawan, snack, pangudtuhan, merienda, pamanggihan, mga restaurant, bars, karinderya, harong, hotels, nako, establishmento, yan bagang mga laundry shop, nagagaramit iyan ng kuanin, mga gasul, Petron Gasul, tabi yan. Good morning tabi yan, Sir Ato Lim. And kay Father Ramoso, maray na aga tabi, Father Ted Ray Ramoso, good morning tabi. And eto lang sabi ni Father Ted, kumusta Sir Pio? Maray na aga tabi, Father Ted. Madali nan fiesta dyan ha sa imong parokya. Makiparada lamang ako kan motorsiklo ko tabi dyan, Father tabi. Dyan kay Senyor Nonato. Makiparada, pwede tabi. No rin na ito sa fiesta dyan, madali na. Gari next week na. Chief Tech Ramir, no rin sa fiesta kara Father Ted na Ramoso. Sa kunyan, sa ining darga. Madali na next week. Sa Tagas. Dahil man ako makipesta, Father Ted. Iparada ko sa nasumotor ko duman sa kataning kan simbahan. Tama duman ako sa inot-inotan kara sir na kunya na Madilar kara June Madilar kan Kagsawa Travel and Tours. Sabi ni Father Ted, bako sa naparada, makipesta naman po sa August 31, Monday. Yugon man. Chief Tech Ramir, sa 31 pa lang, yugon man. Fiesta official baga pati ho. Pigiling ko digdi sa kalendaryo, pula ang numero. Ganun, bako sa nangaya makiparada. Makifesta naman po sa August 31, Monday. Yugon mo ang nag-imbitar sa tuya. So, Kura paro ko mismo. Yugon mo an. Senyor San Ramon Nonato. Yan, tabi dyan sa kuan sa ano ini o sa Tagas Candaraga. At mapasyar lamang man kita dyan sa mga amigo sa akon yan. Good morning kay Sir Norly Madelar. So ama ni kunya ni June Madelar kan Kagsawa Tours. Yan. The best manabas pa Manila and pasiring digdi sa Bicol. Mga barkada madurumanda. Si Sir Dan kunyan Rodriguez, si Sir Dante na Rodriguez. Si Ruel. Oy, si Ruel dyan sa LKY Grand Terminal kan Kagsawa. Anong oras ang posing? Makonsili ni pag minapista diyan kay ito. Minairibanan kami. Diyan kami nag-irilingan sa LKY, diyan sa ticketing office kan Kagsawa. Minalonad kami duman sa Kagsawa, sulas trip bagaso. Royal Elite, uyugon mo an. Di pagmalarga na masakat na kami, tulogay kami apat. Nya may mga barkada padingnal na biyahe, nagangalas. Okay, apa Pio? Pagkatsinilason, nakashoot ka, masayin ka. Nya ko, mabiyahe. Kagsawa. Pag abot dyan, Father Ted, sa may simbahan, mababa na kami. Ito man, makipirista. Ay, good morning, tabi dyan. Sa mga barkada niya to sa Kagsawa Tours, ano tabi? Mapalokal nasyonal. Sir Norly na Madilar, maray na aga, buda sa familia, buda kay Sir June Madilar. And the men and women po kang mga barkada niya to dyan sa Kagsawa Travel and Tours. Kasabay niya to ang tropa. Engineer Dante ha, happy birthday tabi sa mo. Salamat din maray, salamat ay. Sobra sa kabuot kan tawong ini, yun yan mga ayuan suskun pag Magayon Festival, sinasabi ko sa inyo. So sa indang grupo, so Lions, yan ang nagmamanihar kan
aktibidades dyan sa May Peñaranda Park Tabi. Buda, siyempre, sa iyang obligasyon bilang provincial engineer Kanalbaay. lilinawin, isyu ng Si Pading Jimmy ang satuyang chief reporter, yaon dyan sa luwas, Pading Al, kumpadreng Jomar, si Joshua, si Angel, buda si Karen, sa Manibela si Henry Mata, sa Muyang Mata sa Kalsada. And sa Master Control, nako, sa kuyang kumpadre, Pading Nalbaldo. aasahan, tingog, kanbanwaan, boses na Sa newsroom, kompleto ang tropa, yaon dyan, nagngenot, News Director Mardela, ada. Ma'am Shia Leron, Ma'am Jen Matthew Balyaran, Nicole and Gloriani. Para po sa mga istorya, lokal, national, international, sumada po yan. Nababasa nindo sa social media platform kan DCGB. And siyempre, nadadangog kada best na may news break and newscast digdi po sa DCGB. Sa IT, si Jerome Nico Martinez, asin si EJ Briman. Ako po ang saindong servidor sa radyo. May basta alas 9, tingog, kanbanwaan. Tama po. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Si Pio Fernandez ang saindong kairibanan. Migong King na Reginaldo. Maray na aga tabi abigong King sa pamilya. Diyan sa Bangkiruhan. And blessed Thursday man tabi sa saindo. Good morning, Padi. Arog talaga kaan ang mga elite. Minabiyahe na kay smuggle and short lang para dai mahalata na ayo-ayo. Buwa ka talaga Pading Noel na Manalo. Nakatsinilas nga ni, tamakipista man sana. Duman sa Tagas. Yung mga barkada ko ang saraha. Diyon yan dyan sa ticketing. Buda duman sa Manila, sa Pitex, sa Cubao. Minaorolian, tamakipista. O sarabayan kami kan. Malo nad sa bus sa kuan kagsawa. Pag-una kay ito ko mabiyahe, nakatsinilas ako. Daing darang kong masay nga papapiyo. Luna digdi man. Murag mo nga talaga. Muna, pagpuno duman sa may tagas, masay ka na nga. Ako makipista man sana dyan sa tagas. Kaya nakatsinilas man sana Pading Noel. Ading Noel, good morning tabi isay mo dyan. Uy pala, bago sa mo Pading Alarmario, Pading Al. Maray na aga tabi kay kunyan, kay Chatit Guerrero. Gunmon, Chatit. Sumahal na esposa ini ni defuntong Tio Henry Guerrero. Yugun moan. Diyan sa compound kan opisina ni Congressman Kaloy Andesloria. Chatit, good morning tabi isa imo. Salamat sa uyugo Pading Nal. Masiramon ini minaluto ning adobo sa asin. Nakikig ako tao minapudso sa iyang mahal na aki, si Sir Edsel na Guerrero. Ngayahain ka papapiyo. Nya kuyaon sa boarding house ta nagaprepara na ta programa mapa-opisina na. Dahil ka ngayon maghali dyan ta, si mama ngayon nagluto nin adobo sa asin. Masira mo na ng pagkuhan mo baga mainit-init pa, medyo kuro crispy ang ibabaw, tapos ang paggagat mo malumuyon ang laog na isus nagkakagat-kagat nindiit ang suka buda asin, talagang siramon. Tapos so pinadaras ako, ibinugta ko na Padingnal sa garapon. Iubaga ng mga usok ka itong panahon, ibibugtakan sa garapon, so kwadrado bagang garapon na ang lukdo pula. So sa mga sa tindahan kayo ito, sari-sari store, arog ang kaanday pang mga prejudice kayo ito, ibinugta ko na Chatit sa garapon. Sarong bulan ko na itong konsumo. Chatit na Guerrero, Diyos mabalos tabi sa imo and advance happy birthday. Ma-birthday da si Chatit sa September 28. Sarong bulan pa. I-greet ta ka na Chatit. And siyempre kay Cheryl na Aikotso. Sagkod kay Tata Cesar Aikotso and sa familia diyan sa Kagbakong.
Barangay Sitenta, Budakay Jesus and Juliet Pante and family kan ginubatan Albay. Maray na agatabi sa Indo. Cesar I. Cotso and family sa Barangay Sitenta kan Kagbakong, Budakay Jesus and Juliet Pante and family kan ginubatan Albay. Tiatit ha, pait-pait sana tiatit tabi. Pag padurdalagan sa nakan sa imong tukawan dyan sa kwan, compound ni Kong Kaloy. Parabas-rabason man tukawan mong andyan sa kalyeng andyan. Dakulunon bagang kalye dyan sa compound. Ng pagkaga, parabason man sa imong tukawan. Mainit-initan lamang ano. Tiyatet, Diyos maray na agatabi sa imo and salamat nin maray sa adobo sa asin. Bueno, duro-diretso na kita kan istorya dyan sa luwas. Nasa linya si kumusta Padingal Padingnal? Okay, si Padingal ano yung sign ng lokuan? Alright. Go ahead na tabi Padingal. Good morning. Salamat tabi, pare. Good morning. Sana madagdagan man ang mga casual na empleyado kan City Hall na i-assign sa mga elementary as in high school digdi sa Legazpi para man sa seguridad kaskwilahan. Yan ang pigahagad man kan DepEd as in magin kan mga magurang sa feedback man sa DCGB News kan sitwasyon ngo niyan sa mga eskwelahan dahil mainit ang mga kaso nin dahil mga pigahagad siring ka nangyari naman sa Tacloban na Sambuanga. Kasabay naman ang mga trouble na nangyayari man minsan digdi sa syudad. Kasabay na dyan ang mga kaso nin harabasan sa palibot na ang eskwelahan ang nabibiktima nin panabas siring sa mga nainot ng eksperyensya. Preemptive action ang pigigibo man ngunyan kan gobyerno lokal in koordinasyon sa DepEd alag sa feedback sa nakakabot na sa tuya dapat daw na malagan man ining mga casual na empleyado na makatabang lamang sa pag-secured kan eskwelahan. Dahil kansarong aldaw sa sesyon regular pa nagpasar naman in resolution ordinansa, I should say, si City Councilor Alan Ranyola on ordinance number 17-00490 of 2026 na nag-crear nin sanggatos na mga casual positions para daw maging katabang ini sa iba-ibang mga opisina kan City Hall. Iyo. Alaga dahil nabanggit digdi kung anibang casual may assign man lamang sa mga eskwelahan. Yung yan ang kadagdagan na feedback sa to yan nakakabot man hali sa mga ibang magurang na dapat ang mga eskwelahan digdi sa Legazpi irasan man kan sanggatos na casual na yan na pakusa na concentrated dyan sa City Hall kundi i-assign man ang iba sa barangay lalong-lalo na sa mga eskwelahan para sa seguridad, lalong-lalo na kan mga estudyante. Iyo, kumbaga, ang termino bagang Padingal kay to kan mga panahon, sereno. May taga-sereno man lamang. Diyan sa eskwelahan. Iyo. Kay to sereno, ngunyan intelligence. Intelligence. Kung sa wedding, o kaya sa lagay sa makigal, intelihensya. Buwa ka talaga. Igwang kawat nyo yan, kumpadringal. Garo day ano? Wedding? Igwa, diretso. Diretso baga. Dahil man baga mga supog. Dahil man baga mga supog na nagdidilinsya dyan. Sigurado ka, igwang kawat nyo yan? Dua? Di ba? Yan. Pataraya, pero sabi still.
Pero may duda na may bukis dyan. Wait man sana. Nako, sige. Naman nagkakasurupog. Sige. Yan tabi pa de. Ang mga dagdag pang informasyon. Ano digdi sa lawas? Alarmario DCGB. Salamat pa ding Al sa istorya hali diyan sa imong location. Mga dagdag na informasyon sa palibot. Nasa linya man si Karen hali diyan sa saya man na area of responsibility. DZGB On the Spot Report. Karen, maray na aga tabi. Go ahead man. Thank you so much. Good morning, Kadi sa Tiyo. Day nanggad nakasalbar ang albay astudom sa kautmakan. Kan mga libre na sa nangan inactive pa paililing sa kawat. Kan Governor's Cup, lalo kasubanggi. Yo. Iyan matapos sa Tiyo personal niya itong nanotisyahan na halos maabot sa 10 tig plastic na trash bag ang ipigluluwas kan mga maintenance team hali digdi sa laog kan albay astudom. Para mo may kasalan ako diyan kasubanggi. Not Nalingaw kong darahon sa ininuman kong tubig. So plus, walang iya. Pagkalingaw ko talaga. Ay, sorry na. Pagsilit ko, Sir Pio, Oo. tuminambad sa to, grabe sa mga plastic bottle kitubig. May- Saro na dumaso sa kuyang butilyang nalingaw kong kabuahan ko talaga. Pirdi pa no sa Ligaspi. Ano man napait man kan Ligaspi man na dahil lamang nakamitir sa ligaw. Marasa pa. May mga patos pakikinaunan sa Jollibee, Mm. Macdo, mga ininuman kisop drinks na winaralat sa na, Oo. sa kada linya ng gadkan mga bench digdi sa Astudom. Ano Atin daw sa kung food- kwan? Si Rondon Ugaring gari nakalib may Aha. kwan. Magayon-gayon ipagpaanunsyer diyan. Nakada bes matapos ang pagkudyan. Pagdarahon ang kwan, ang mga basura. Oo. Uy, paanunsyer duman sa ring sa Stadium Barker. Hindi. Tama, Sir Pio. Pirang kwan, darakulaw na garbage bag. Pira itong na, kung yun na pagkaagaw niya nahakot. Mga halos 10 tabi, Sir Pio. Sus ko. Sadkod mo niyan, tig-sasara mo sa mo pagkan mga maintenance personnel Oho. ng Provincial General Services Office. Oho. Sigun sa mga nakaulay niya itong personalized kanina naglilim ka digdi, bako man siling pa masyado kausma, ining astudom kan sa mga nakaliis na karawat. Mhm. Garingon yan sa nasertunid na enkwentro. So arog kay ni kawarang disiplina sa pagtarako kan iba kay mga basura, Oo. naan pa sistema si suruk-suk pa sa mga gilid kan tukawan. Mo giguot duman sa pagultanan kanto ko ang Buda Subakal. Yan, kaya sige Oo. kukurot-kot paninda. Masupog na ya, lalo't may mga mayor bagatab isang tiyo Mhm. na may business, minabilisin sa digdi. Kung halimbawa may mga kawat antim, kansendang munisipyo o syudad. Ay, dae mampalan. So, ininuman ko pala na botilyang kwan, plastic. Pinurot ka so kairiba me. Tamay dara kaming plastic managad. Yellow ang kulor. Naramdaman ko. Naramdaman ka. Pati lugod ako, dili Oh. na supog na mag-report. Naramdaman ka. Taranin ko kasubanggi sa padingnil na Montalyana. Mga Aha. taga-daraga. Yan. Si Vice Mayor na Junji. O, tuduman. Kung dinawyam ako, manapait man kan Ligaspi mo. Dahil lamang nakapait sa ligaw. No, mana. Oo. Tapos nagururon pa. Nag-time out. Nagururon. So mga coach. Dahil mga player. Ay, nako. Grabe yung basura, ano? Grabe. Diyos ko. Maski baga kayo sa tiyo dyan sa pag-Mayor's Cup, Oho. sa may ICR, Oho. grabe man ito. Lang problema man sa sports development team kan syudad. Yeah. Sa grabe so winaraltak na mga basura. Diyan sa Astro, mga pud pati diyan kaso mga in charge Astro Boys. Astro Boys si kunyan ang namamahal agayud si si Roy na di makulangan si Sir Roy. Aha, iya. Iyon nagsisibot diyan Mario Joseph man na. Bata sige purustahan pero sikreto na sa fight. Dahil nakitong sugar sa bulangan. May Day na. mga pulis. May
Ay, narabisuan pa ano gayud na. Oh. Ligo bro saan. Nabantayan nyo nga yata. Oo. Lantaran ngayon mga purustahan dyan. Kunya na pasirikrito na sana igon nagtataraning taning. Ngaya nes ay mo. Iyo. Yun na na pamaday man mahali man agad basta sirikrito sana. Kung ninawayam ako. Day sa na mag-iriwal. Pier di suligas piano man napait man. Kadurdakula ka sa import. Ay, di ako pading Noel na manalo. Pirde ako. O di, ano din mga basura, kadak lang kang plastic, ano? Puro plastic po, Sir Pio. Jesus Mariosep na pag. Burubanggi ang pati. Buro bang di baga patian, bata hanggang Oktubre baga dayon eh. Oh. Ay, Diyos Tagkod ko. na mainit ang laban, Mm. talagang uruson, inikitawo, no choice, magsasamo-samo kay basura, Oo. talagang Pilipinong ugali, Sir Pio. Retratoon na may mo. mga- Tadi si GB News Online, tanganing mapukaw ang mga tao lamang. Sige, Sir Pio. Kuan yan na kuan na yan basurang kadakol-dakol na iliwalat Roger, dya. Pwede man baga arugon taso sa Japan mga Hapones. So pag nagahiling baga sinanin mga sporting events lalo na football, ang mga Japanese baga nahiling ta baga sa Facebook, sa internet. Ang pagkatapos kan laban, peer di uganan sa indang nasyon, so Japan baga lalo sa football, sa FIFA, may baga dara sindang garbage bags, sinda nagpururot kan sa indang mga basura. Kumbaga, clean as you go. Oh, clean as you go, kaigo na pigapod. So bilog na stadium, so iabot sa naninda. So iabot ninda pero kung dakulo, niyo ang bilog na stadium, pipurot nindan basura. Ano daw kung kaya man andyan sa Astrodome tabi pag-anunsyar so Coliseum Barker Barker na yan dyan. Di talaga nag-effect, Sir Pio. Ang maski simple sa ng mga may surat na bawal magtapon na basura, di pwede magwalat, di nag-epekto. Jesus Imagine may ko. mga designated na nga ni pala na basura digdi, di pa nagigibong tarapukon. Ay Diyos ko, urual daw da kahakot yan Sige. Yan, Sir Pio, ang istorya digdi sa Odalabay District, Karan Ala, da sa Juve News. Salamat Karen sa istorya hali dyan sa luwas. Mananggad pa ding mata pirdi so ligaspi. Matibay so ligaw pa ding hiligon mo Ang ligaw, ang ball movement isus kung kaskas. Date and dribble, pasa digdi pasa duman tapos ang movement away from the ball kan mga nagkakawat sige sa nang daralag sige sa nang hero kaya minakrear ning opening ay sus na ay lamang nakamitir pa rin na pon sa pon dahil nakalabang suligaspe makaurag na pangyari bata suligaw full force guno pa di su mga konkan barangay su mga supig purchase bagakan city government pading nald pinakuan ito su mga mahiling sa barangay libre may mga nakasurat pati barangay Tumulin, barangay Kabasi, barangay Binatagan kabos official vehicle ta siyempre suporta sa ligaw buday go pasinang darang sutsiring squad na may mga drums natulan suligas ay lamang nakapurmada pa di Diyos ko man na pangyari. Mata mambakal ko ta ako ning tsinelas. Dahil nakampambakal tsinelas. Sabi ni Ma'am Pita Pacres, Sir Pio, maray kayan may mga nag-iikot so mga paralinig nagabantay tapos balbalan so madakop. Pwede man managad Ma'am Pita, no? Ay, naglilibot na igwanin darang garbage bag buda sighid pag nahiling na igwaning basura kan rapason mo ni sighid dahil nga yan magkanorol yung kaipuan aram mo pa ding nalbak o sa pagkunyan paminsanan mga Pilipino kaipuhanan mong inda kaipuhanan mong pamation adi bago kita makaokon nako yan mga pasaway ngaya kadakul sabi ni Ma'am Pita na Pacres. Well anyway, bad may paabot tayo mga na-orange dyan sa
organizer, karaser na ron doon na Rica Fort. Ipag-anunsyar, kada best na may half-time baga or may time out, paisitabi sa gabos ng mga spectators, darahon ang sa indong mga basura pagluwas. Tapos diyan naman sa Facebook, so mga mahiling sa Astrodome, kankawat niya nabanggi, magdaranin garbage bag na sadit o basurahan o eco bag. Diyan ibugtakan sa indong mga basura day pagwalat sa Astrodome. Testing unta daw. Bako, pwede yan na arog kaan. Tapos pag ma-time out naman, ma-announcer naman so Coliseum Barker. Yan. Tabian mga basura, ilaag sa indong mga daradarang plastic bags na basurahan. Aber daw kung kaya taan. Kaya daw gayud madampita, no? Si Papa Jer na baylon maray na aga. Ano man ining pinadara mong video sa ko, Papa Jer na baylon? Hilingon ko daw ining unang video. Ano ni? Oh. Ayo man. Purustahan. Oh, nailing ko man agad ini. Oh. No, kasubang gini Papa Jer. Na video yung ini. Buto man agad ako nailing ko. Kata. Wala gyan, dami video pala na ko. Ito ako naman sa baba. Kataning ni Sir Reyna Locsin. Kang kunyan. Provincial Accounting. Nailing ako, Papa Jer. Ika, Papa Jer, binidiyo mo ako. May anonymous cooler kita. Yan, aberda. Ay, nag-miss call man sana ito. Oh. Duwang miss call. Isa ito, apod na tabi. So, kunya, nag-miss call. 655. Habidigdi. Nasubrahan sa orag supplier kan Ligaspi. Kaya naging makaurag na lugod. At nang day na door day na gayud ito pading na ta quarterfinals na bagayan. Pero day ano daw mangyari day na gayud Suligaspi. Oh, ay nako tabi. Suligaw pero matindi talaga pading na ang kaot kan ligaw. Ang sa indang ball distribution ng ball movement dangan sa indang paghiro sa court. Sige sa nan daralagan, siging hero, siging cut, siging screen, siging switch, siging pop-up. Kaya may nakiral talaga ning kunyan, opening, pagkatapos muna mo, uto na mahiling mo, shoot na naman subula. Ay nako, sige, oras Pilipinas. Alas 9:36. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na. Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liver Aid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro.
Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alilangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Handog ng LGU Jovillar Albay, pinangunahan ni Mayor Jorim Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-23 taon na mula August 21 to 29. August 21, Thanksgiving Mass, Opening Program, Motorcade, Opening Concert with Bandang Lapis. August 22, Marathon, Karga Anagom, Inter-Barangay Boxing Competition. August 23, Free Concert featuring Michael Pangilinan and Ice Sigera. August 25, Lechon Cooking and Eating Contest, Kipia Beer Plaza, Basti at Tadi with greatest hits of Wolfgang. August 27, Mutia ng Jovillar with Dominic Roque, Kipia Festival 2026. Hatid sa inyo ng LGU Jovillar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Jorim Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2026. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang Lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng
pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite Sagmi Legazpi City near Aleco, Ravvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Ravvax Tabaco beside Siga Hospital, Ravvax Iriga in front of Yusan Iriga, Ravvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Ravvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Piuduran, and Ravvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Ibalong Festival 2026. Calendar of events, August 7 to 23, 2026. August 3 to 10, Ibalong Mural Painting, Ginikanang Bicol noon. August 6 to 8, 8 Bicol Construction Expo, Biconex. August 7, Ibalong Grand Opening and Ibalong Agri-Trade Fair. August 8, Legazpi Art Pop Market 2026, Legazpi Open Pickleball Tournament 2026. August 9, 2nd Ibalong Provincial Table Tennis Tournament 2026. August 11, Ibalong Festival 3rd International 9-Ball Billiard Tournament. August 13, Ibalong Z, a Bicol Musical. Hurno, the first Ibalong Bakers Congress 2026. August 14, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown 2026. Ganda at galing ng Legazpeño, pagpupugay sa mga makabagong bayani ng Ibalong. August 15, Ibalong Music Fest, LCC Supermarket Famron Year 2. August 16, Bantong, Kwento at Kulay ng Kabataang Ibalong. 2nd Ibalong Festival National Open Karate-Do Championship. 2nd Ibalong Festival National Airsoft Competition, Legazpi Siege 2. August 17, Ibalong Festival Grand Job Fair 2026. August 18 to 19, Ibalong Agri-Trade Fair. August 20, Vocal Warriors, the Ibalong Sing-Off 2026 Grand Finals. August 21, Mucha ng Ibalong Coronation Night. August 22, Ibalong Street Dance Competition. August 23, 2nd Ibalong Golf Tournament, Ibalong Closing Program, and Concerto Pasasalamat. Tingog Banwaan. Pio Fernandez. Salamat Padingnal. Good morning kay Kagawad Bong Logroño kang Free Trees Paints. Kagawad Bong, maray na agatabi sa imo. Yan papaping abu kimalinig. Halimbawa na sana sa barangay, habu kimalinig ang basura maski sa ititapok. Kaya magdyan man sa mga event, iyo man gibukan abu kang kalinigan. Tabi pera de los Obos. Talagang arog kan tabi Kagawad Bong ha, nagkakaobserbaran kan sa tuyang mga paraan tabay. O ining kwan, dakulon da ang buhi na ayam sa Tahaw Road. Iyan, sige tayo, dyan sa tropa tabi paki paabot, dyan ipapaabot tayo ni sa City Veterinarian or sa city government o sa barangay na nakakasakop ka antabi. Yan. O pakisuyo mandatabi kay mayor kung no rin kaya magkakaigwa ning ilaw sa Ramon Santos Street. Kung paano makatungtong ning alas dapat pigi ko ni sa tuya pigwa para remind ini sa tuya diyan sa Ramon Santos Street. Bueno, nasa linya ready na si Angel na Mustasa. Angel, maray na aga tabi. Go ahead na.
Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa yung mga paraan tabay. Posible, Sir Pio, yung mga problema ka na kaini kung sa yung kamali ko, dako ko na sa nadala sa Black Lava. Dahil Sir Pio, ta planong magdugang kan LG Legazpi nin mga closed circuit television o CCTV sa palibot kan syudad. Yan, Sir Pio, ang lakdang nagigibuhon man kan alkalde matapos bagay ni Sir Pio ng mga insidente nin sabi nga harabasan digdi sa Lagagatan Legazpi dahil ang tabida na naman ngayon ang syudad alagad mo niyan, Sir Pio, prioridad kan alkalde, partikular na kan LGU, iyo muna itong pagbugtak man in mga substation dyan sa norte asin sur na parte kan syudad. Apera kay ni Sir Pio, susunod naman ining pagpaplanong pagdugang man in mga closed circuit television sa Manila parte kan Legazpi City. Hindi man problema to, naka-helmet ako. Paano kung pahalion? Hindi, nakamotor mag-helmet. Paghalion, ano ka dyan? Pati so nakasunod, naka-helmet man. Sigun sa alkalde, Sir Pio, pigpupunan ng trabaho ko itong 40-footer na container van na mga sending substation kan pulisya asin kan mga bombero na ibubugtak na Sir Pio final na dyan sa barangay Bunker 1 asin barangay Padang. Kapag nga kaini mas madali ang response time kan mga otoridad lalo na sa perming bid na naman ang syudad dahil sa insidente dyan sa may parte kan barangay Tula-Tula asin digdi baga Sir Pio sa may parte kan Rizal. Alaga Sir Pio may pigakampang niya na diit na problema ang alkalde dahil sa baging karaw-karaw, medyo hesitant ngayon ang BFP na magbiyo ngayon duman sa PNP dahil nga kung imagine ngayon kung ibubugtak sa Pio ang substation dyan sa barangay Bunker 1, magpasaway na magpalugtok ngayon dyan ang target ang PNP, manadamay ngayon ang BFP. Isuro si Blagman gayon ning diit. So BFP sarong container van man duman so mga uso bagangon niya na police substation na mga container vans na pigi aircon so si vlog man gay ang plano kaya baga Sir Pio itong 40-seater na footer na container van babangaon ito Sir Pio sa duwa kumbaga dito sa Sir Pio masisiblag talaga ang BFP ta ibong-ibong pwede man baga itong sirotsohon no? Buhangon tapos bugtakan BFP ni NPA da ipagbumbahon. Baga. Iyo totoo man agad makunyan man makukompromiso man ang seguridad kan mga taga Bureau of Fire Protection kung kapitbahay sa nasinda kan kunyan kan PNP sa sarong container van. Iya Sir Pio, ilatag ni Alcalde Hisham Ismail itong talagang plano. Kumbaga, shoulder to shoulder Sir Pio ang disenyo. Kaya masaruman sa mga gigibong yan ng lakdang kung paano nga ini mararesolveran. Mas nga pakaraw-karaw ngayon na karawman kan sa lado kan BSP. Totoo man ang Sir Pio na araw ka to ang sitwasyon. Iyo, tabata baga dyan. Usuan pag iarabot mo sa pipalugtukan baga ganyan kang pulis. Sabi baga Sir Pio, insurgency free naman ang Legazpi City. Iyo managad kanakaagi insurgency free na igada baga ning kung dyan sa City Hall deklarasyon kaanso militar. Yes po Sir Pio. Sige. Dogon tabi Sir Pio ang kabtang kan payag kan alkalde. Plano ta po magdagdag pero mas plano ta mo ng palawakon su security ta. And that is why tabi ating po na nagibuon sa tuyang 40-footer na integrated na substation kang PNP and BFP para po sa barangay Pangkirohan and barangay Padang tabi. So pag matapos po ito at least expanded na sa tuyang pwedeng reportan kang mga kababayan ta sa northern and southern barangay. Pangapudan man Sir Pio kan alkalde na kung may mga insidente ngayon sa inong lugar, bago ngayon mag-post sa social media, mag-report man mo tulos ngayon sa otoridad dahil ngayon mas madali ngayon itong reporting muna dahil ngayon mas makaskas ngayon ang action ngayon kayan kaysa ngayon dyan sa social media ang ipig-post. Iyo, tama man. By the way, Angel, bago ka mag-extra, makisuyo ta, dahil talaga nagre-ring lang sa cellphone ni Sir na kunyan, Octavio Rivero, sobrang busy. Kaya tatagulpi bagang kunyan, mga dapat asikasuhon sinda. Yes, ibalong,
Kasuhapon man, nakahurong ko si Attorney Boots, Counsel Boots. Kaya lang, gun man huminali pati sa kataning ang alkalde. Bata may awarding pala. Niya ba Pio? Awarding pa lang ito, Sir Pio, kan sa Mayor's Cup. Iyo, kasuhapon. Kaya, niya ko, sige na lugod. Basin siya. Niya ko sa aga, may hearing ay ako. At, tapos si Sir Octavio man, busy gado. Baka matsimpuhan mo diyan ano na ang mangyayari kay itong surot tabagang pigpapara diskusyonan kan pa 3rd district kung ano nang mangyayari after kay itong so public committee hearing kasuhapo na found out na daiman pala ning ordinance sa Mananggad na minari-route kaya na kuanaan kan mga pa 3rd district na minaagi na diyan sa Oro site. Iyo baga so nagbuto kasuhapon bako? Yes po, Sir Pio. Opo. Kuno naman plano. Opo. Baka maduman si Sir na Octavio if ever bakante na sige. Yes po, Sir Pio. Ipa-schedule ko po tabi-saga, Sir Pio. I-message ko si Sir Octavio Rivera po. Roger to that. Piga po ko sa hapon budangon yan talagang dahil natitake so call ta. Arab ta busy ngayon with the activity of Ibalong Festival. Busy yan. Sige. So, yan po, Sir Pio. Mga dugang pa pong informasyon, halis sa luwas, sa tututo ikan PYZ Enterprises sa Barangay Oro Site, Legazpi City, Angel Mustaza, DCHB News. Salamat, Tabi Angel, sa istorya hali dyan sa luwas. Padignal, medyo alanganin kayo magkuhan mo na, maghanap buhay mo na kita mo na mabareta si Ma'am Jen dyan sa newsroom. Mabulta po ang programa Pakalis ka ini. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Unina ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division an sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad.
Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanuaan sa gabay sa marhay na paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa Buhay Dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An Gabay Isip sa Himpapawid para sa kalusugang pagkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel ka namamanuaan sa pagsulong nin katrangkilohan. Sa pangingenot kan sa inyong host, Professor Edgar Barameda, asin Professor Seth De Matera. Makakadangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon, asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang Albayano. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras, eksaktong alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Binawi ni retired Marine Orly Gutasa sa iyang testimonya sa hearing kang Senate Blue Ribbon Committee na nag-deliver siya ning malamalatang kwarta sa harong ni dating House Speaker Martin Romualdez. Sa iyang affidavit na may petsang Agosto 13, ibinulgar ni Gutasa na may kinaaraman sina Senador Rodante Marcoleta asin dating Congressman Mike Defensor sa pagbilog kang binasa niyang pahayag sa Senate hearing. Dagdag pa kan dating soldados na pinangakuan siya ning cash asin education scholarship katrokis kang paghampang sa Senado. Parte kang affidavit ni Gutasa ang una nadara siya sa mahamis na pangako ni na defensor asin Marcoleta kaya nagpagamit siya ning husto. Sa ngunyan wara pang pahayag manungodigdi ang kampo ni na Marcoleta asin defensor. Yan ang barat ahali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Smile always! Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liver Aid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro.
Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Si Tata Nems ng kapartner ta sa Master Control, pading nulled out, Tata Nems in. Good morning man dyan sa mga taga EM's Barrio, kay Cha Leti and Louis Vibar. Cha Leti and Louis Vibar, maray na aga, Barangay 4 sa Agpon, sa ikauunlad ng bayan, disiplina ang kailangan. Rumdum ko ni Tata Nems kay ito, martial law, panahon ni Tata Marcos, so ama ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Saroan sa mga slogan niya kay ito, sa kauunlad ng bayan, disiplina ang kailangan. Tapos kay ito, martial law baga. So, kay ribata sa hanap buhay, isay na itong announcer sa DCMM, di igo ba ito ng energy crisis man, crudo, petrolyo, iso slogan ni Marcos, sa ikaunlad ng bayan, disiplinan kailangan. No, paiton man kay itong announcer, sa ikaunlad ng bayan, bisikleta ang kailangan. Nung pinadusahan ito, para pa bisikleta ito sa krami, siguro 10,000. Pero narealisar, tama nga yan, no? Ikaw nga kitang energy crisis, magbisikleta. Isay na ito, announcer na lalaki, nalingawan ko. Taga DZMM, yan. DCMM, yan, tabi. Sa ikaunlad ng bayan, disiplinan kailangan mo na, bisikleta ang kailangan. Bueno, tabi, good morning pala dyan. Naunambitan niya to. So, si Chatit na Guerrero dyan sa compound ni Congressman Kaloy Loria. Si Congressman Kaloy palan, igwa pang pigkaputan ngo niyan, apuerkan sa iyang committee membership sa Defensa, Committee on National Defense, and iba pa, igwas siya mismo na mamayo, Special Committee tabi. Yan, medyo marayray na istorya o kamong mga PWDs tabi ha. Yan, at least sa dirita, taga Segundo Distrito, taga Albay, taga Legazpi. Ang chairman kan Committee on Persons with Disabilities. Special committee na maatindir sa mga pangaipo kan persons with disabilities, and magagibonin mga leyes tabi para maresolveran ang predicament kan sektor na iyan sa bilog na Pilipinas. Pero nakulaon na bagay, taga Legazpi, ang chairman kaan si Congressman Kaloy Andes Loria tabi. Yan kaya sa mga PWDs dyan tabi, at least marayray baga ito Tata Nems na nakakalugar kumbaga. Pagansay ang chairman taga Digdis sa Tuya, may paglaob ang koneksyon, medyo marayrahay kumpara kung ang chairman kan sarong komite duman sa Kongreso bakong taga Digdi. It is unacceptable. Halimbawa ngayon ang chairman sa arog kaning komite taga Samar, taga Baguio, taga kung sa Inarihilon, taga Mindanao, saying ka mahanap-hanap kaning koneksyon, tanganing maipaabot mo so concerns na makakaresolver ka mga problema kan sektor nindo. Say for instance PWD. Now with the chairmanship, special committee tabi pati ini, si Congressman Kaloy Andes Loria, ang pinagtiwalaan po kan Kamara de Representantes. So at least easy ta ang opisina. Kung may mga concerns dyan, ma-receive kan staff iyan or kung kang congressman mismo, papag-adalan sa iyang congressional staff, ano ang dapat nagibuhon sa problemang inikan mga PWDs, sa paagikan lay. Taan pag-resolver baga kang problema tatanim, so dapat ba kung palliative? Pag may dapat na problemang resolveran, ang gobyerno, so pangmatagalan. Paano ma-resolveran ang mga problemang pangmatagalan kan nagkapirang sektor? By carefully studying ang gabos na mga factors na dapat mong ikonsiderar,
tanganing makakrear ka ning lay na iyuan matauning solusyon sa problemang iyan. Pag ang lay na krear na, it will be there, institutionalized na tabi. Ang lay na iyan, sagkun na day mahali, na iyon ma-address kan sitwasyon kung anon pangaipo kan mga manlain-lain na sektores. And in the case at bar, for example, ining ki Congressman Kaloy Loria na Special Committee on Persons with Disabilities. Oh, yan. Kaya dakulaw na bagay yan, no? At least makakahuron, makakakonektar na sektor na yan, tagadigdi sa to, taga-Albay, taga-Ligaspi. O yan dyan sa opisina niya sa likod sa nakan Casablanca Suites. O dyan sa may likod kang kunyan kan ako ay US Hospital. O ikumpara mo kung ang congressman na kunyang ka na chairman kan makung taga-digdi. O paano paghanap-hanap mo tatanim? Mako, masurat nga kita, masurat. Maray kun matinuan duman sa congressman kung si ang ayaw duman na chairman na kung taga-digdi bako. O ikumpara mo na ang chairman taga-digdi sa to, pwede mo pang igaw-gaw personalmente. Yan ang mga congressman ngayon, kung lamang ini kong Kaloy, ini ang sektor na arog ka ini. Ini PWD, unin mga samuya, mga predicament, kung ano-ano. O, pwede may igaw-gaw iyan personal, pwede may paabot sa mga staff, tayaon dyan. Okay, dakulaw na bagay po ini. Habitan na nga ni baga from time to time, digdi sa tingog kan Banwaan, ining mga developments, kan mga performance kan sa tuyang pinag-ilihir na mga opisyales, iluluwas ta iyan. Tanganing ma-counterbalance ta lamang ito bagang so too much negativity na sa natatanim sa no. Na garo dain na baganing tiwala sa gobyerno, dain na ni paglaom gabo sa sana duda sa gobyerno, pag igwang mga maray na istorya iluwas ta man tabi. Makakuan lamang kita. So congratulations ang chairman special committee pati ini on disabilities, person with disabilities, si Congressman Kaloy Loria, kan 2nd District of Albay. And by the way, dyan sa naunang bitan ni Pading Alba na Armario, so digda sa Legazpi bagaan na dapat niya makakuan man ng mga casuals, madagdag lamang ng mga makatabang makatabang sa mga eskwelahan pagtaon ng seguridad. Sandali, sabi digdi ni Dick Balbaloza, Ariel Oreta Tabi, so nagsabi na bisikleta ang kailangan. Yan. Uy, salamat Sir Dick Balbalosa. Tama si Ariel na Oreta Tatanems. Sa ikaunlad ng bayan, bisikleta ang kailangan. Panahon ka ito ni Marcos. Ngunyan, iyon naman baga. Sa ikaunlad ng bayan, bisikleta ang kailangan. Bisikleta, bako. Oh, yung baga, for practicality sake, bisikleta. Mahal ang krudo, gasolina. O si Ariel Oreta, tama kay ribatan sa hanap buhay. Sabi ni Pading Noel na Manalo, if ever da matuparan si Kong Don Kaloy, Edsel is the key, padi. Oh. si Sir Edsel na Sir Edsel na Guerrero. So, tama yan, Pading Noel, tama yan. Kung da matuparan personal ang congressman niya sa opisina, may staff na yaon dyan na maresibi. Bako? Oh, yeah, that's the logic of it, tabi Ariel Oreta Tabi, good morning, sabi ni Tata Mensoy na Bernal, maray na aga. Duman man sa Pulang Gitabe, si Mayor, Mayor Giselle na Salceda, nagpaluwas man inining orden ehekutibo na nag-estabilisar nin Municipal Safer School Zones Task Force. In relasyon man indidigdi sa report baga ni Pading Alcasubago, na suligas pingaya, naghagad man lamang sa lokal na gobyerno na tibaad madagdagan sa mga casuals na makatabang sa pagtaoning seguridad sa mga eskwelahan pampubliko. Now, iyan sa Legazpi, tibaad lamang makonsideraan. Sa Pulangi naman, na-trigger kaya ining mga istoryang ini, kanso pambabadil naman baga duman sa Zamboanga, Ateneo de Zamboanga University. Minor de edad pati so bay kagibuhan, tapos nag-ugot pa siya Tatanems, nag-ugot kan buhay niya. Now, may order baga so DILG na ang mga LGUs should exert efforts, implement programs na mataunin seguridad sa mga eskwelahan. Si Secretary Rimulya Bagaso nag-order kaan. Now, in response to it, so Pulangi, digdi sa Albay, si Mayor Giselle paluwas ning orden ehekutibo numerado
61 series of 2026 ining Municipal Safer School Zones Task Force in compliance ini sa memorandum ni Secretary Rimulya kan DILG Memorandum Circular Numerado 2026-037. Ini pong task force na pinagkrear ni Mayor Giselle Salceda, Municipal Safer School Zones Task Force, iyo pa ini ang ma-lead mamamayo, budama coordinate sa gabos, lalo na sa mga law enforcement agencies and other stakeholders para ma-implementar itong Safer School Zones program sa bilog na Pulangi. 44 barangay iyan, tabi, inipigapod na Safer, SAFER, Sierra Alpha, Foxtrot, Echo Romeo. Acronym ini, Safer Framework, ining survey and coordinate, assign and deploy, facilitate safe movement, escalate urgent concerns, and report and review. Yan. So gustong sabihin, in a nutshell, so gabos, koordinasyon, so deployment, movement, and itong mga concern na urgent na ma-respondihan, buda ma-review, and ang sabi digdi, ma-audit kan risk assessment, gabos kan mga eskwelahan dyan sa Pulangi, pati na sa mga street lightings, crossings, pedestrian crossings, road signs, and gabos na safety measures. Yun yung lead agency man kumbaga dyan sa Pulangi, task force na yan. Tapos yung referral kaan sa mga gabos na ayon sa City Governor and ma-ensure na matawan yan yung kakandigong aksyon tulos. I-implementar iyan sa mga sa koordinasyon sa mga barangay, kasabay na sa barangay syempre, DepEd and mga sangguniang bayan. So gabos-gabos po yan yung safety pati na ining mga street lightings dyan sa Pulangi, street lights, lalo sa may mga eskwelahan, Safer School Zones, executive order ni Mayor Giselle Salceda dyan sa Pulangi. Sana po magdiretso man ining iba o kay mag-arog man ang iba pang mga local government units in consonance and in relation duman sa memorandum na ipinagpaluwas man kan DILG na magiribo sa nakan araw kan. At least yung Pulangi for one, yun na po tabi. So nagkakaperang mga istoryan ha, mga positive vibes. Webes, digdi po sa Tingog Kanbanwaan. Safer Schools sa area dyan sa Pulangi, pinag-estabilisar na task force ni Mayor Giselle Salceda. Si Pading Jimmy, maray nagatabi, Chief Jim, good morning. Pipade, maray na aga sa mga parantabay. Iimbitaran sa maabot na Martes sa regular na sesyon kan Sangguniang Bayan sa Libon ang mga personahes, official kan BIFAR para maki-update ang Sangguniang Bayan sa detalye kan proyektong Marine Multi-Species Hatchery sa Pantao kung sa sigon kay ABC Federation President Cap Jupit Fernandez dahil man ini informal turnover sa barangay. May pang turnover formal Uba ka sa munisipyo ipig turnover. Dahil paisi, yung gustong maisihan. Sa ibong ka nag-ooperate na baga ini, padi. And apuera ka ini, dahil masabutan kun ini, before ang nagpapadalagan ngunyan o si isay na. Mantang sarupang informasyon na gustong aramon kan konseho, iyon tungkol sa funding kay ni for maintenance. Tagari, kung matatandaan, tanapundar bagay ni versus kay ito ni former 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo, ang initial na informasyon kay ito na parang iguanin yearly maintenance na budget na alisagaa. Iyo yan anday pa nagkakasarabutan sa level kan Sangguniang Bayan. Apuera ka ni, maduwang taon na ang operasyon, sigon kay ABC Fernandez, aram kan na barangay, iguana digdinin mga broadstock o mga parabunay na sira. Yan. Na ibinuruntog. An hapot, nagaburunay, iniuday.
Doon iga lamang ni na bibilog yun na bunay ko kunya na lamang nga nag-reproduce. Kung nag-reproduce na ako. Dahil man naisiyan kan barangay na igwa lamang kay nabibinipisyaran ka ning mga similya. Oho. Okay, yan mga gustong magkairisihan kaya lalao mo na mag-attender an bifar tanganing klaripikaron ta kunday kita na sa pagrumdum ka di 30 milyones ini ang kantidad man kaning marine hatchery ini digdi sa Pantaw ta duwa bagay ini tabi pade digdi sa 3rd district saro sa Maunon sa Ligaw saro sa Pantaw. Iyo ang supig pa para bisita kay ito ni then Congressman Didi na magpuno sa pinag-estabilisar yan sundo sa nag-operate naman ng GAD bako. Correct. Iyan di iyon na gusto nang maaraman kan sangkunian gabos-gabos particular kan Pantaw kan Libon. Correct. An mayor na may mga kahaputan ka ni natural so nakakasakop na barangay sa pamamayo ni Kapitan Jupit Fernandez. Roger to da. Dangan kun matatandaan baga digdi niya to na one-on-one sa laukan sa naambos sa laog mismo kan sa yang lunadan si DA Secretary Tio Laurel sa programa mo. Ikasulumi na og mismo sa bihikulo. Dahil lamang nakapalag na sukuan, dahil nakatukaw na kita naman sa lao. So, gwardya, so bodyguard. Napangalas. Okay, sige. Anyway, so yan tabi pa de. Ang mga dagdag na impormasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, kumpadreng Jimmy, sa istorya halidyan sa luwas. Marine hatchery managadian dyan sa lugar na tama yan na maisihan na po kan tao through di sanggunian na ang operation kaana paano yan papakinabangan na o kan mga tao kung baga managad nag-spawn nagbunay na and may ma-harvest na lamang dyan ang mga kababayan niya to di ma-harvest na lamang sayang man kan pinunanaan na programa proyekto ni Congressman Kaito Didi Cabredo kam Tercer Distrito Nin Albay. Yan. O di ayun na po ang tabi diyan sa Pulangi yung so Safer Schools. So executive order na pinagbilog ni Mayor Giselle and Suki Congressman Kaloy digdi sa 2nd Distrito Albay. By the way, may nagaparahapot na ang development kaitong kunyan. So pag-relocate kan mga linya kan NGCP tatanems na iyon so natutumbok baga kan mina-take off buda minalanding na eroplano na dapat mahali iyan ta iyon suulang tanganing makalanding safely sa mga international flights. Pinabudgetan na po yan ni Congressman Kaloy na Loria siguro dahil ako don't get me on the exact amount dahil ko na kita mapronunsyar not unless na mag-verificar tagiraray tibad lamang makaroon ta one of these days ining weekend si Congressman Kaloy ta pinabudgetan ang tatanems igwan ang budget ta ang plano kaan siyempre halon itong tore tayo naman nakakonektar sa wire kan NGCP i-underground iyan sa adjacent na lugar. So budget ang kaipuhan kan Department of Transport kan Department of Energy yata iyon or DPWH ta igwaning nagkapirang metro yan na imbis na tore ang gagamiton ilulubong sa erarong kandaga duman and an aramta nasa gari maabot yata ning 1 billion so budget kan more or less na ipinaalokar ta mga rin ipakwanta kay Congressman kaurunan ta lamang tabi and itong sukon yan so an sa iyang mga ipopropose para maprotehiran ang intereses man kan mga persons with disability sa bilog na Pilipinas ta siya baga ang special committee chairman kaan and ining sukon yan ining sa airport ining tapi na budgetan yan sa duman sa budget bago pa nag-budget deliberations talagang trinabaho ni Congressman Kadoy ngaya budgetan anta ang potential na itatao once na mag-operate naman ang GAD an international flight dyan dai na bubuhi ang tatanems. You can just imagine sa rosa ng eroplano maglanding dyan na international flight halimbawa kung so Darakulaon eroplano
Halimbawa, full pack yan yung mga tourists coming from Germany, Europe, US, o kung saan man na nasyon. Andarakan bagatatan mis kwarta, yan ang mga turista o pagbaba pasanakan sa eroplano, ani bakan, ang pigahagan bagakan mga hanap kan mga turista so mga unique nga tricycle, ma-tricycle-an. So mga dayduman sa inda. O, di pag tricycle kan, makot ng bayad. O, iga na ning nagsisirkular na kwarta. O, ma-check-in an sa hotel, mabayad. O, pagbayad sa kwartang daradaran ninda by the dollars, isa sa lida ikakambyo sa pesos, di na sa to masirkular. Pag check-in sa hotel naman, iguan ng pangsweldo sa room boy, sa clerk, sa security guard, sa tubero, sa plumber, o sa electrician, sa paralabakan gabos diyan, sa iguan ang magsirkular mapuro pa siya ang digdiyang mga turista, mabakal nin mga pasalubong gabos. So ang apod kan horizontal spending. Now, imagine mo sana kung pirang by the dollars ang dadarahong kan sa tuya digdi. Now, day pa po yan na-unlock ang potential na magbungkaras kita digdi sa ekonomiya. Bako sa nang albay, kundi ang kabikulan. Ta, igo nga ning ulang paso ining flight path por dahil yan sa mga wire na ambulatory kan NGCP. Now, na-recognize ni kung kaloy na kaipuhan managad, ma-unlock na ang potential na yan. So, pinabudget. May budget na yan kunong tadaw mga noorin. Basta igwa na pinabudgetan ni Congressman Kaloy taday nga pwedeng pagparahaluyon yan. Ngunya nakakuaman siya ning assurance kan igwa na po sa DPWs atay sa NEA niya ilinaog ito o sa DOTR o tarabang-tabang gayon na agency na mapatrabaho kaan. Yan po tabi ang very latest dyan and ma-follow up kita. Ano na po anon kunyang kaan. Baka next week igo kitang informasyon na may paluwas na. Kuno ari na makalota, gari ma-purchase na yata ito ning daga So agihan, ma-purchase na ning daga yung Civil Aviation Authority of the Philippines and Department of Transportation so NGCP yata ito. Kung paano yan, ipapa-expound tayo kay Congressman Kaloy. Tanganing makabiyahin na lamang. Munan mo kan mahiling mo si Tata Nems, nagbumotor. Pasahin ka Tata Nems. Diyan sa airport, nasahin. Pa Hong Kong ako. Iwalat ko sa ngayon motor digdi sa garahe. Yung mga Tata Nems, kanama pa Manila. Diyan ka nanlunad mo. Pa Hong Kong, Australia. Di ba? Kaya, kan mga noorin, weekend bagangon yan, tibad lamang diyan na Biyernes o sa Sabado makahurun ta si Congressman Kaloy. Mabalok kitang magpasiring diyan ang mga bagay-bagay na yan. Makwanta lamang, mapresarta lamang ang mga efforts man kan sa tuyang mga gobernantes. Bako sa na itong supuro negative na sa taminsan mapagal na tabi tatanim sa baga hilingan nindo. O sigute sa baga so sabing nag-deliver ng kwarta sa mga congressman kay speaker. Yung baga nag-recant na. Tulo na ang nagkunyan tatanems ning itong sa Maleta Boys. Dahil naman talaga aratras na sindata. Uto na si Marcoleta. So sa indang boss, buda si kunyan si dating congressman sisa ito nga ni. So dating congressman nasa pro kandila ko. Napipreso na. Napipreso na so sa indang mga handler tabi senator so congressman dati defensor si Mike Defensor yan napipreso na kaya aratrasa na so mga kunyan so mga Maleta Boys o day tabing impeachment saro sa nang aldaw sa impeachment sa aga tabi kung bakantean linya naman o kaya ang oras ni Attorney Jong Bonafe ipasummarize ta naman itong so nangyari ito bagang so pagtistigo naman kang COA manungod sa impeachment kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. We hope na day nabawara ang sa indong atensyon sa impeachment taigo kitang kunya baga pag-ultanan Lunes, Martes, Miyerkules impeachment, Huwebes dang impeachment nakakahurong ta si Attorney Jong Biyernes baka niya ako ma-out of tune na kita sana daiman tabi sa aga schedule ko naman si Attorney Jong tabi. Ano so mga puntos na napag-urlayan duman sa impeachment tabi kana kaaging Miyerkules. Martes yata, Martes lang nagkaigo ng impeachment Masunod tulo si News Director Mar Dila. Ako po si Pio Fernandez. Salamat and Diyos maray na aga. Sa indong nadangog ang programang Tingo